Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen flashback video selamsi state along Chief Minister kikhi ningkan ke thom kepleng ningkarong ketalon ex achatailong chipaklang arun chiklo niphai keparni semi ke dengani pen ningkan ke thom kepleng ninga klong pen nang kachira kachitno du napot asamara do anaphan ninga klong pen kachuru state amekara tumaphan akimangalam alangni kapiklang pijia phan Chief Minister Himanta Biswa Sarma chechaklo la anarpu kithe tanalong nangki pipen semi dengsi asamara pharman kilang jia phan Chief Minister nangki pekben ningarong chipilo pusi video pen Sarma chethanlo ex along CM Sarma ke toke surini ra inkora isianingkan la suarni asamara phan kapre ki unakrong kirap ki thekji aphan niliphan hirjume nang pilo lapen alang itum akimang ki papleng piji aphan nili chechaklo pini nili ke chari rat pangri pen ningkan ke thom ke pleng bhararalong top 5 state along Assam top ki paman ji aphan sai ki claim do de sang selo pusi nili semedenglo India long top 5 state angbong Assam aphuchong kepaledun aking kam kachejordun japan sai ke claim pachington tipin popusi alangli chechaklo nili ke jalin rat pangri pen un an kaching thurasai kedeng pachimit me sai kaching ni pen Assam ki paprang japan CM Sarma administration pen kapre ka sai mo lapen RDN pen claim damlo kikim kirang pen danglok state economy ta ki pa messenger japan claim lo news desk report Carbing Long Live